Дорооболоруҥ. Мин аатым Ксенофонтова Жанна. Бүлүү улууһуттан сылдьабын, Дэриэбинэ нэһилиэктэн. Та хайдах буоламмын мин театрга кэллим диир буоллаххытына диэ. Москватааҕы театральнай үөрэх кыһатын Шипкин аатынан үөрэх кыһатын бу бүтэһик выпустар бүтэрэннэр Хампаҕа кэнсиэртии кэлбиттэрэ гастроллуу сылдьан. Онно мин хаһыс класс этим иһэттии бүтэрбитим дуу, ахсыс класска үөрэнэ сылдьыбытым дуу. Дьэ ол 2002 сыллаахха быһыылаах Кэнсиэт көрдөрдүлэр. Мин оччолорго бэйэбин английскай тылын учуутала эбэтэр переводчик буолар санаалаах сылдьыбытым, баҕа санаалаах. Онтон арай кэнсиэрт буолла кулууппутугар. Наһаа үчүгэй киһи хаһан даҕаны көрбөтөх кэнсиэрэ буолан ааспыта. Ким Гена Турантаев, Алексей Егоров-Өркөн, Дмитрий Шадрин, Татьяна Легантьева, Ильяна Павловалаах тахханнар спектакльлэртэн быһа тардыыны көрдөрбүттэрэ, күлээбиттэр, ыллаабыттара, фехтование нүөмэрдэрдээх этилэр. Ону оччолорго мин хаһан даҕаны оннук үчүгэй Кэнсиэри хаһан даҕаны көрбөтөҕүм. Наһаа тыбыыра сылдьар талааннар этилэр. Сыана үрдүнэн көтөр сылдьыбат курдук этилэр. Мин онно ээр-сэмээр олорооруммун артыыс буолар наһаа да үчүгэй быһыылаах. Зрительнай залга олорор көрөөччүлэр эмиэ ах баран хаалбыттар этэ. Мин онно подросток буоллаҕым дии. Олорор испэр, дууһабар, сүрэхпэр туох сыыйа-баайа баҕа санаа үөскээн киирэн барбыта. Мин артыыска, актриса буолуохпун баҕарар эбиппин диэн. Ону кыбыстаммын кимиэхэ да эппэт этим. Били хаҥа үүнэн эрэр оҕо буолан били прыщиктаах сирэйим, быһыым-таһаам бүрэ оҕус буолуо. Онно кимиэхэ да эппэт этим. Ол кэмҥэ аҕам Урвовна Николай Иванович Ксенофонтов аҕам оччолорго театральнай студия отделение музыкальнай школаҕа арыйан эрэр этэ. Онно мин одноклассниктарым, дьүөгэлэрим, табаарыстарым бары суруттарбыттара уонна бары күүскэ дьэ ньааҕыначчы дьарыктанан киирэн барбыттара онно Мин һыччах аҕам онно учуутал, педагог уонна режиссер буоларын иһин кыбыстаммын, миигин баҕар мөҕөн кэп. Тоҕо эрэ кыра дьоммун мин дьон, дьон быыһыгар ким эрэ миигин мөхтөҕүнэ уонна чугас киһиҥ, чуолаан аҕаҥ мөхтөҕүнэ туох эрэ улахан кыбыстыы, саат-суут курдук саныыр этим. Онтон Ол гынан баран испэр баҕа санаа баар буоллаҕа дии, хайдах гынабыный диэн. Ол гынан баран баҕа санаам биллэн турарыттан кыайан таххыбыта, суруттарбытым уонна дьарыктана киирэн барбытым. Уонна аҕам миэхэ наһаа оруол биэрэ сатаабат этэ. Кыыһыгар оруол биэрдэ диэхтэрэ дии санаан быһыылаах. Ол гынан баран тоҕо эрэ иһин биир сүрүн оруоллары оонньуур этим. Тоҕо диэтэххинэ кыргыттар бэйэлэрэ аккаастанар этилэр. Удаҕан уруула баар этэ. Ону бэркиһээннэр, толлоннор аккаастанан испиттэрэ кыргыттар. Биир кыыска биэрэр аккаастанар, иккис, үһүс кыргыттар уже бары аккаастаннылар. Тэ мин оонньуом диэн буолам диэн буолла. Оонньообутум. Уонна бу республиканскай театральнай фестиваль баар оҕолор оҕолорго «Синяя птица» диэн. Ол онно оонньооммун «Лучшая женская роль» диэн номинацияҕа кыайан тахсыбытым. Онно миэхэ «Океан» лааҕырга путевка биэрбиттэрэ уонна Кытайга барааһыҥҥа путевка биэрбиттэрэ. Онно оччолорго Союз театральных деятелей председателя Юрий Николаевич Козловскай баара, тыыннаах этэ оччолорго. Онно мин оонньуурбун көрөн баран Арктическай Институкка артыыс отделениетыгар баһаалыста үөрэнэ кэл. Мы тебя будем ждать, нууччата. Будем ждать с распростертыми объятиями диэбитэ. Чэ, бэрт эбит эгиэбин буолун хаалын курдук туттарбытым, төт сынаҕа туттарбытым. Уонна Агикига сразу киириэм дии санаабытым барахсан. Ол гынан баран оччолорго Юрий Николаевич биһиги кэккэбиттэн туораан хаалбыта. Биһиги биһиги кэпсэтиибитин туһунан онно ким да билбэт этэ, ол иһин миигин Агикига ылбатахтара. Ол кэнниттэн уһуннук ытаабатаҕым, тыйытаххына аҕам колледж культура баар диэбитэ. Онно киирэн туттарыс онно киинэ туттарсыбытым. киирбитим. Колледж культуры бүтэрбитим. Ольга Павловна Стручкова мастерым этэ. Бүтэрэн кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Кыһыл дипломунан бүтэрбитим уонна Ольга Полоновна ГИТИСка Москваҕа театральнай режиссер отделениетыгар миэстэ көстөн хаалбыт этэ. Целевой департамент төлүүр диэн буолбута. Дьоммун дэлби кэпсэтэммин уонна спонсордааннар билет атылыспытым. Бэс ыйын 12 күнүгэр. Онно ким Андрей Саввич Борисов оччолорго министр культуры и духовного развития министрдээн олорбута. Онно үчүгэй баҕайы үтүө үгэстээх эбит. Центровузка туттарса барар абитуриеннары кытта көрсөр, көрсөн кэпсэтэр эбит. Ол курдук миигин эмиэ ыҥыран кэпсэппитэ. Уонна Андрей Саввич биллэн турар туох сытыы көрүүлээх буоллаҕа дии. Көрөн баран миигин тута эппитэ. Эн режиссер буолуоххун баҕарбаккын, эн артыыска буолуоххун баҕараҕын дии диэбитэ. Мин онно кыратык буккулла сылдьар кэмим этэ. Режиссер буолуохпуттан толлор этим, куттанар этим. Аҥардас список прочитанных материалов литературный список ынырык киэҥ ынырык улахан испииһэк этэ, онтон да толлор этим. Онно эмиэ туспа көрүүлээх туох биир өттүнэн эмиэ ойуун курдук киһи буолуохтаах буоллаҕа дии режиссер бырастыы Ол иһин онтон артыыска буолуохпун наһаа баҕарабын. Баҕарабын артыыска буолуохпун диэбиттэр. Дьэ оччоҕо үчүгэй, мин эйигин оччоҕуна АГИКИга иккис курс курска доп туох диэн этэй доборунан кэл диэбитэ. Онно эмиэ эрэ туспа конкурс этэ, онно доборга түбэһэммин актерскай Ону билиэппин баран туттарбытым, маамам хомойбута аҕай, Москваҕа үөрэнэрбин наһаа баҕарар этэ. Онно үөрэ-көтө АГИКИга түөрт сыл үөрэннэҕим дии, биэс сыл үөрэниэхтээхтэр. Кыһыл дипломунан, мен кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Уонна бырастыы гына. Ол кэнниттэн ол үөрэнэ сырыттахпытына, АГИКИга үөрэнэ сырыттахпытына Ефим Николаевич Степанов учууталбыт этэр этэ. Саха театрын туһунан хананымаҥ даҕаны. Саха театр резиновай буолбатах, эриһиинэ буолбатах, кыргыттары ылбаттар, кыргыттары чугаһаппаттар, онон отой хананымаҥ даҕаны диэбитэ. Биһи хөп ханаммаппыт. Онно Олоҥхо театра үлэтин хаҕалаан аҕай этэ этэ. Олоҥхо театрыгар солдатынан, үлэһитинэн барабыт диэн биллэр этибит. Онтон арай биирдэ балаҕан ыйын 12 күнүгэр Саха театрыгар мунньахха ыҥырдылар. Биһи курсу. Биһи курс диэн ити туох кыратык баһааран диэхпин баҕарабын. Гаврил Менкяров, Вячеслав Лавернов, Айталина Лавернова, Павел Колесов бары бииргэ үөрэммиппит. Бары ол буолан баран кэллибит. Оказывается, труппа Саха театрын труппата бары олорор. Отпускаттан тахханнар саас ээ күһүн хаҥа мустаннар үөрүү бөҕөлөр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр биһи буоллаҕына муннукка салламмыт кыбыстаммыт муннукка саһан баран олоробут бу хыанаҕа көтө дайа сылдьыбыт таҥаралар таҥараларбыт аттыбытыгар буолбут дьалларыттан халлан хаалбыппыт уонна Анатолий Павлович сыыйа-баайа мунньаҕы хаҕалаатым уонна этэр АГИКИга биһи оҕолору үөрэттэрэбит, онон оҕолору ылыахтаахпыт диэтэ. Онно биһи уолаттары ылыаҕа. Чэ, уол, икки уолу ылыаҕа диэн ылыахтаахтар диэн ким эрэ эппитэ баар этэ. Онно ол бастыгынан коронавирус буолбатах. Просто бронхалыы дьон. Онно испииһэк баар диэтэ. Икки киһиэхэ тугун эмиэ испииһэгэ индианаабыппыт. Чэ, испииһэгэ ааҕабын диэтэ. Мин Галина ылара буолуо уонна Борисов Сашин ылара буолуо дии таайа олорбуппут. Так, чэ, Ксенофонтова Жанна, Алексеев Альберт, Алексеев Семен диэн ааттаан хайдах буоллай? Ол күн хаамай мин дьоллоох күнүм этэ. Инник гынаммын мин билиҥҥээҥҥэ диэри бу сэттис сылбын Саха театрыгар артыыс быһыытынан үлэлии-хамныы сылдьабын. эрээри кэскилбитигэр баҕа санаа артыыс буолуон баҕара баҕалаах оҕолорго. Элбэхтэ эппиэттээбитим инник боппуруос ыйытыыга туох Биллэн турар, бастатан туран, билиҥҥи ирдэбилинэн, ити ирдэбили олох сөбүлээбэппин ол да буоллар, нуучча литературатын хайаан да туттарыахха наада. Тоҕо эбитэ буолла? Тоҕо диэтэххинэ, бэйэм ити тугу оҥорон көрбүтүм, ЕГЭ экзаменын толорон көрбүтүм. Киһи көрүүтүн, логическай, нууччалыыттахха логическай мышлениетын отой арыйбат тестэр этэ. Кто сказал мяу? Хайдах өҥнөөх галстуктаах этэ, хайдах өҥнөөх кыыс былааччыйалаах этэй. Киһи ааҕа олорорун хороҕор туох инник кыракый деталларга улаханнык болҕомтоҕун уурбаххын. Онтон өскөтүн 18-таах, 16-лаах, 17-лээх оҕо хантан Болҕомтотун ууруй, биллэн турар, ыарахан оҕус буолуоҕа, ол гынан баран биир туттарыахха наада ирдэбил. Уонна мин чуолаан учууталларга этиэхпин баҕарабын, өскөтүн эһиэхэ артыыс буолуон баҕарар талааннаах оҕо кэлэн, мин нуучча литературатын, ЕГЭ-тин туттарыахпын баҕарабын диэтэҕинэ, баал устуугар көмөлөһүҥ, тирэх буолуҥ, Ото көмөлөһүөххэ наада, тоҕо диэтэххинэ, элбэх баҕайы оҕолортон истибитим, артыыс буолуон баҕалаах оҕолортон. Учууталлар хайыыллар эбит, төттөрүтүн туттарыма дииллэр эбит. Это биллэн турар статистика, рейтинг, учууталлар төһөнөн элбэх выпускник бүтэрээччи тугу экзаменын үчүгэй баалга туттарар буоллаҕына оччонон Учуутал, педагог туга үрдүүр. Рейтингэ дуу, статуһа бүтэ дуу, уопсайынан стажа үрдүүр. Ол гынан баран инник онно түбэспит оҕолор наһаа элбэхтэр. Көмөлөһүөххэ наада, тирэх буолуохха наада уонна хайда государственная оценка буолуон наада. Ол икки эрэ буолуоҕун наада. Төһөннөн эн туттарбыт буолуҥ, оччоннон эйиэхэ баал плюс баал. Холобурун оннук билигин проблема кытырхай баар. Төһөнөн учууталлар оҕоҕо көмөлөһөн үчүгэйдик туттардаҕына оччонон биһи санабытыгар элбэх талааннаах артыыстар баар буолуохтара дии. Көрөҕүт билигин учууталлартан тутулуктанан турар биһиги театральнай средабыт сайдарын туһу сайдарыгар. Уонна оҕолорго өссө чуолаан этиэхпин баҕарым. Куруук этэбин, бэйэҕитигэр Эрэниҥ, самоуверенность нууччалыы эттэххэ. Бэйэҕитигэр эрэ эрэннэххитинэ эһиги тугу эрэ улахан оҥоруоххут болоххо. Һин биир баар буолуохтара дьоннор. Хаттан хатыаххыный? Тоҕо эн, эн эмискин, эн эбэтэр кэлэҕэйгин, эн хайдаххын эрэ, эн хаттан артыыс буолуоххунуй диэн. Дьиҥинэн самобытность эмиэ баар буолуохтаах. Театр, театрга кыраһыабай эрэ дьоннор оонньуохтаахтар диэн буолбатах ити ымыйа. Киинэҕэ, киинэҕэ особенно. Төһөнөн эн индивидуальнай эрэйдээххин, быһыылааххын, таһаалааххын оччонон үчүгэй итиэн индивидуальнаһын. Ким эрэ атын киһини кыраһыабай буола сатааҥҥын, туоххун эрэ уларыта сатаан, ыран дуу, Өйгүн-санааҕын уларыта сатаатаххына, оччоҕуна эн индивидуальноһыҥ отой сүтэн хаалар. Эн айылҕаҥ сүтэн хаалар, ол иһин бэйэҕитигэр эрэниҥ, атын дьон хаҥатын отой киэр гынан кэбиһиҥ, истимэҥ, бэйэҕит отон киһи бу, бу диэн эттэххэ баҕа санаалаах буоллаххына, ол баҕа санааҕын иһин биһитиэхтээххин. Ол иһин оҕолор кытаатыҥ. Трактором по сугробам диэччи Наталья Трапезникова Үчүгэй баҕайытык эппитин билин даҕаны өйдүү саныы сылдьабын. Трактором по сугробам. Сылгытын туруордугут уонна ото истиэххэ наада. А так полностью костюммутун туохха кэлэҕит? Готовились. Сөбүлүүр оонньообут оруолларым барыларын сөбүлүүбүн. Бу иннинэ тиэтэйбиккэ уолу оонньуур оонньообутум, ону чорботон таххар этим. Ону бу санаатахпына сыыһа токуйдуур эбиппин дии санаатым. Тоҕо диэтэххинэ хас биирдии оруолуҥ эн төрөппүт оҕоҥ курдук буолар. Кини эрэ чорботтоххуна атын оруолларыҥ күнүүлүүллэр. Онно оттон бу санаатым кырдьык туох баар оҥорбут оруолларын бэйэбин ууран туран, таптаан туран оҥорон таһаардаҕым дии. Ол иһин оонньообут оруолларбын барыларын таптыыбын. Уонна мин махтаныахпын баҕарабын режиссердарбар. Андрей Саввич Борисовка, Сергей Станиславовичка. Хайдаан миигин туох курдук көрбөттөр эбит хата. Слава тебе, Господи! Биир халыыбынан көрбөттөр эбит. Ити нууччалыы эттэххэ, театральнайдык эттэххэ, амплуа. Холобурун биир оруолу сөпкө туттан оонньоотоххуна онно Оннук курдук оруоллары биэрэ турар биэрэ турааччылар ол баар суол. Хата миэхэ оннук суох. Миигин кырдьык атаахтаппыттар быһыылаах. Араас оруоллары барытын биэрэллэр. Мин араас оруоллары оонньуурбун сөбүлүүбүн. Куруутун хомойо сылдьар дуу, куруутун нууччалыттахха стерва чүөчөнү оонньуу сылдьар дуу. Оннук буолбатах эбит. Мин оруолларым араас эбиттэр. Уол оҕоттон саҕалаан туох диэн этэй Владимир Путин эппитэ баар дии женщины с низкой социальной ответственностью. Чэпчэки образ чэпчэки чүөчэлэр образтара дуу. Холобурун араас уруулары барытын оонньообут эбиппин. Оонньуом даҕаны диэн эрэнэбин. Оннуктан Ладошкаҕытын хамсатан эрэ аны. О, Ленка курдук. Да? Вот так. Один просто еще не трогал. Ну, сейчас потрогаю. Эн эрэ ону кыайыахтаах. Барытын бииргэ туора куттааттаан, инники уматаххына олохпут барыта таҥнары эргийиэн сөп. Ой, смотри, это Посмотри, улыбнись! Улыбнись! Потише, потише. Туох мин ити оруол оҥорон таһаараргар мин хаама сөбүлүүрүм диэн һэм. Холобур мин маннык ити кыра сааспыттан ыарахан иин кинилэри кинигэлэри ааҕарбын сөбүлүүр буолааччым. Тоҕо бу маннык эппиэттээтэ бу герой? Тоҕо именно бу маннан түмүктэнэн хаалла диэн. Уонна дьоммун, ийэбин, аҕабын кытта куруутун киинэ көрөн бараммыт разбордааччыбыт. Тоҕо инник буолла, тоҕо маннык буолла диэн анализтааччыбыт. Оннук анализтыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Уонна роль биэрдэхтэринэ Дьэ, улахан токкуйга түһэбин. Ребус формула курдук. Тоҕо манныгый? Сүүс төгүл тоҕото тоҕо диэн вопрос отой төбөбүттэн хаһан да арахсыбат. Иһин бир баар тоҕо кини маннык гынна, тоҕо арай маннык гыннахха токкуйдурбун наһаа сөбүлүүбүн уонна оннук курдук материаллары ааҕарбын. Холобурум бу. Чэ, холобур, холобурунан киириэххэ дии. Холобурдаатахха иһин өйдө, өйдүүр оҕустук эппиэттиэм дуу. Васа Железнова. Тимир Баасаны Сергей Потапов туруораргар мин оруолбун атын оҕустук көрөр этэ. Онно, онно мин улахан, улахан токкуйга түспүтүм. То эттэххинэ, хайдах эрэ миэхэ олох киирэн испэт этэ. Туох террористка, тугум Рахиль Тапас диэн ааттаах революционерка. Онно туох кини революционерка буолан баран хамыйалаан оҕотун ыла Вассаҕа кэлэрий. Мин ол аны Сымаджахетка курдук токуйдуур этэ ити билиҥҥи бу Россияҕа бобуллан турар ИГИЛ кыыһа дуу диэн толкуйдуур этибит. Онон олох миэхэ дууһабар, эппэр-санаабар олох киирбэт этэ. Уонна арай маннык гыннахха билигин ити туох бөҕө буола турар диye. Оттон уопсайынан Россия да иһигэр туох диэххэ эбий долгуйуулар. Онно бу диэн көрдөххө, ити Толоконникова диэн кыыһы хаһан эрэ интервьютун көрбүтүм баар. Тоҕо инник гыммаппытый? Pussy Riot председателэ буолара дуу, ким эбитэ дуу. Толоконникова курдук оҥорбоппут дуо? То этэххинэ текстыгар текстыгар буоллаҕына туох баар? Күүстээх баҕайы тыллары саҥарар. Холобурун, ИГИЛ террористка кыыһа инник аҥарбат. Мин итин Сергей Станиславович инник буоларыҥ дуу диэбитигэр психологияларын кыратык араас интервьюларын барытын аахпытым наһаа туох баҕайы кыргыттар этэ. Симик баҕайы бэйэлэригэр отой эрэммэт кыргыттар улахан тугу даҕаны хаҥарбаттар. Дьон эппитинэн сылдьар кыргыттар. Онно инник кыргыттар хаһан даҕаны күүстээх Рахиль Топаз курдук текстары хаҥары, фразалары хаҥары уһуоҕа этэ. Ол иһин давай Толоконникова курдук гынан көрөбүт дуо? Провокационно өһөҕүс. Быһыытыгар, таһаатыгар, туттарыгар, хаптарыгар барыта баар буолуохтаах. Онтон оҥорон көрүүппүт кырдьык барыта лоп-бааччы олоро сылдьар буолан хаалла. Хөп түбэһэр буолан хаалла. Хөп, Жанна хөпкө токуйдаабыт эбиккин, маннык хаалларыахха диэбитэ. Вот оннук курдук урууллары инник токуйдуохха наада. Араас материалы. Мин билигин ити интервью, YouTube баара наһаа үчүгэй. Интервью бөҕө баар. Интервьюга киһи элбэҕи билэр. Уонна киһи токуйдуур логиката, мышлениета барыта, психологията барыта үчүгэй баайта биир хартыына курдук көстөн хаал көстөр көрөөччүгэ. Ол иһин ити инник элбэх материалы хаһыахха наада. Оннук мээнэ текст үөрэттиҥ уонна таҕыстыҥ оонньоотуҥ ити дьыала аҥара эрэ. Хаамай улахана диэн кэннигэр хаалар эн тугу билбитиҥ. Сыалай киһи олоҕо буоллаҕа дии. Киһи олоҕо Туохтан кимнээҕи кытта сылдьара, кэпсэтэрэ, ханнык средаҕа олороро, ханнык ийэлээх-аҕалаах, туох иитиилээх этэй, табаарыстара эмиэ тугу токкуйдук, туох киинэни көрөр киһи, ону барытын ымпыгын-чымпыгын барытын билэн эрэ баран сыанаҕа таххахха наада. Во избежание остановки спектакля и помехи радиотехнических средств сцены убедительная просьба выключить сотовый телефон. Приятного просмотра. Сурук туттум. Соһуччу баҕайы. Кимтэн буола дии саныыгын? Оҕо сылдьан бииргэ оонньуур уолбуттан. Үөрүүнү кытта бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран ойоҕум утарсыы диэн. Дьоҕут тоҕо? Аа, эн бииргэ үөрэммит үрээннээххин көрсө түспүккүн уонна дьиэм балаһаныгар ыҥырбыккын. Кыаллыбат дуо? Эн санааҕар ойоҕум оннук үлүгэр акаар эбит. Тугуй? Өйдөөх баҕайы дуо? Оччоҕо кинини кытта миигин билиһиннэрии. Ол тоҕо? Өйүттэн билиһиннэриэм этэ буоллаҕа дии. Тугуй хатаммат дуо? Чугасыаппыт! Алик, дьиктибит. Ча, эн эрэ тускар. Өскөтүн эн сөбүлэһэр буоллаххына. Манна куһаҕана суохтук астыыллар эбит. Мен манна сылдьыбатаҕым ырааппыт эбит. Бу санаатахпына. Онтон эн ыччат буолаары. Киэһээтин ырыа Бырахтарыылаахтар диэччилэр. Артыыстары хайдах инник ыллыгытта таан киирэн бара, ыллыгытта күлэн киирэн бараҕыт кырдьык Оттон өскөтүн ханнык эрэ артыыс шизофрениялаах эбэтэр биполярнай расстройстволаах буолла биллэн турар уолуттан хатаатахха уһуоҕун сөп. Оннук бааллар этэ туохха уопсайынан историяҕа даҕаны Раскольникова оонньообут сериал НТВ-га хаһан тахса сылдьыбыт Раскольник билигин аатын өйдүөм суоҕа Раскольникова оонньообут уол иирэн хаалбыт этэ. Онтон хасыһан көрбүттэрэ генетическай баар эбит, генетическайдаах эбит, шизофрения. Киһилэри сүтэрэн кэбиспиттэр, театрга репетицияҕа кэлбэтэх, көрдөөн киирэн барбыттар, оказывается, ол уста сылдьыбыт процентщицаны өлөрөр сыанатыгар устубут локацияларыгар онно олорор үһү. Бэйэтэ эрэ. Бары устан улахтара дии, ону уһулан баран тарҕастахтара дии. Кини онно хаалбыт олорор. Оннук курдук туох онтон өйө баайылыннаҕа дии. Кырдьык артыыс буолар буоллахха инник буккуллар, тэккиллэр, өйгүнэн ханаҕын буккуллар буоллаххына кырдьык артыыс буолуохха наада. Оннуттан кэлин төһөнөн элбэх оруолу оонньоон киирэн бардаххына уонна били опыт кэлэн истэҕин аайы иһин бир үлэ курдук сыһыаннаһаҕын. Ол баар уһу. Үлэ курдук сыһыаннаһаҕын. Онно мин тус бэйэм сразу тута ыһыктан кэбиһэбин. Хайаабаппын, тута сылдьыбаппын. Вот Герасим Васильевич Семенов эппитэ студенны сырыттахпытына А4-га кэлиэххитин наада диэн. Маҥан илиискэ. Оонньоотум, киэр гынным, атын уруолга бараҕын. Маҥан илиискэ кэлэ туруохпун наада. Онтон инник кэлэн, кэлэн хаалар, оннук, оннук үлэлии буолан хаалаҕын. Туох даҕаны хороҕор оттон хаһан эрэ маннык кими эрэ кытта көрсө олордоххуна ханна эрэ спектакльгыттан текст биирдэ баар буола түһэр буолааччы, оннук баар буолара. Это те больше оннук туох издержка диэн буолар дуу, нууччалыы эттэххэ. Олохтон кэлэйбиттэр оһоччо. Баҕар буолуо даҕаны, үчүгэйдик толкуйдаан көрдөххө олох олорон да диэн. Хайа, хайдах буоллуҥ? Өлөттөрдүҥ дуу? Төбөҥ ыалдьар дуу? Айдарбака. Кини кырдьык ханааты түһэн олорор эбит. Айаххын бүрэн диибин. Тыытыма кинини. Эн тоҕо манна кэллиҥ? Эйиэхэ мантан туох наада? Кини манна миигин кытары кэлбитэ. Баа. Өрүт үчүгэй соҕус дьахтары булар үһү. Дьэни туох диэн хардараҕын өр? Мин бэйэм самокритичнай баҕайы киһибин. Испэр маннык кэр баҕайы киһи олорор. Туохтан да сөп буолбат. Тугу эрэ үчүгэй баайтык оонньоотум дии саныыгын. Онтон оо бу манна атыннык хаҥырыахтаах этим диэн бу испэр баар киһини хаҥара. Инник сыыһа гынныҥ, манна маннык гыныахтаах этим диэн. Онно биллэн турар иһин биир Ытыс таһыныы буоллаҕа дии, күндү көрөөччүбүт ытыс таһыныыта икки биһиэхэ туох диэн мерила, как будто маннык величина физикаҕа. Төһөнөн эн таххаҕын, бокулоннаатыҥ, төһө эйиэхэ таһыналларый, оччонон оруолгун улаата оннук ылыммыттар. Таһымматахтарын улаата ылымматахтар өссө үлэлиигин оччоҕуна. Онно мин бэйэм кырдьык аһай испэр куһаҕан баай киһи олорор. Оттон наар туох буолабын? Сөп буолбаппын. Тугу эрэ соҥорбут, манна эмиэ киһи тугу эрэ эрбиэххин баҕараҕын, тугу эрэ өссө уларыппыт киһи дуу дии саныыгын. Онон оннук буолара эмиэ санаабар сөпкө гынабын быһыылаах Оннук буолуохха наада буолуо. Оруолгун хайыннарын истэ киһи хайдыыга хайдар буоллаҕа. Үлэлии сырыттаххына хайдыы баар буолар. Ону искэр куһаҕан киһи баар эмиэ да үчүгэй. Үчүгэй хоккей буолар да киинэ. Киирдэхэ үһэ. Аны ыры буолан куһаҕан тугунан манна хахтаах буолар хаҕар маннык клейдии кыл. Онно клейтан баран. Башы ыры куһаҕан киһини эротика диэн уруйан баран студентскай маҕаһыыҥҥа алкайдыыр. Алкайдыыр. Атын киинэ Атастаһа кэлэллэр уонна биһиттэн булан домашний видеолаах кылааччы хайы Спокойно. Ага, так, Ити киниэхэ гаммыт сырыйар. Мин истигэн кыыһым миэхэ манна биэрдэ уонна кинилиин хаһан ханна оонньоһо сатаабытын тылынан кэпсээтэ. Кини тапталыгар кыыһын хайдах хартарбытай? Гамлет эйиэхэ тэҥэ суох диэбиппин Приметы суеверия баар бөө буоллаҕа дии. Оттон мин бэйэм суевериянан бэйэбин Күрүөлүөхпүн баҕарбаппын. Ол гынан баран биир иһин биир баар. Алаадьылыыбын. Ыарахан оруол буоллаҕына, алаадьылыыбын хастарда тураҥҥын. Уонна чай, табаах булаҕын, онно кимтэн эрэ уонна сыанаҕын аһатаҕын. Уонна оччоҕуна эрэ уонна биир аха аахпакка массовкаҕа буолар оннук. Массовкаҕа сылдьаммын материалы аахпакка таҕыстахпына, ол аата мин бу буолаары турар салгыҥҥа мэһэйдиэм диэн куттал баар. Ол иһин булгуччу ааҕа сатыыбын. Аахпатахпына мин сыанаҕа да таххар быраабым суох. Оннук туох да суевериялаах эбиппин. Интересно. Онтон саамай сүрүн суеверием булгуччу материалы хасыһыахтааххын, ымпыгын-чымпыгын геройуҥ, персонаһын, геройгун барытын ымпыгын-чымпыгын олоҕун барытын маннык оҥорон баран биирдэ атахпар бырааттаахпын күндү көрөөччүлэрбэр. Төһөтөхө кинилэр хаччы төлөөтөхтөрө дии билиэт атылаһан. Кинилэр барытын үчүгэйи көрөөрү кэлэр буоллахтара дии. Тоҕо мин онно дьыалам үлэм ортотугар эрэ үлэбин ортотугар эрэ тириэрдэн баран сыанаҕа таххахтаахпыный. Мин оннук гынар быраабым суох. Оннук. Эһиги таптыыр харахпыт толлор. Ау! Сэрэнньиккэ көрдөөр көргөйүнэ! Манна хаах кэтиҥ кабыһыма! Ийэ хатыҥым, эн эппиккин ылынабын. Дьиэрдээх харда, сүрэхпин үөр. Биһиги дьиэбит эн дьиэҥ. Хатыбыт хатымам. Холкутуй, Лаэр, холкутуй! Лаар, охтон турда. Ийэ киирбит ыраатта. Театр диэн мин кэргэним, театр мин дьиэ кэргэним. Бу хаһан это 2014 сылтан сүүрэр этим. Мин дьарыктанарбын уонна сүүрэрбин сөбүлүүбүн. Эппин-сииммин тургутарбын сөбүлүүбүн. Билигин фитнестыыбын. Таһырдьа таххан сүүрэр билигин тоҕооһо суох. Ыалдьахха так ыалдьан баран олоробун. Саас буолла эрэ сүүрэ тахсабын. Уонна кэлин кэлиҥҥи рекордпар урукку рекордпар тиийэ иликпин, эмиэ сыллаахпын, задаачалаахпын. Уонна киһи артыыс бэйэтин бэйэтин этин-сиинин көрүнэ сылдьахтаах. Оннук Лаһыйа уойуо оһохтааххын, сарайа уойуо оһохтааххын. Онно биир күндү көрөөччү сыанаҕа чэпчэки чэпчэкитик хамнанар артыыһы иһин бир болҕомтотугар иһин бир маннык ууран туран иһин бир көрөр объект курдук. Ол иһин эмиэ тугум профессиям ирдиир буоллаҕа дии ол иһин мин туох хамнанарбын, күүскэ хамнанарбын, сүүрэрбин-көтөрбүн сөбүлүүбүн. Уонна Кэлин оттон араас астары астыыбын. Особенно ПП астары астыы сатыыбын. Уойбат курдук. Хата билигин бу лааппыларга араас ПП аһылыктар хата элбээтилэр. Брокколи, авокадо, урут онно куоҕата буоллаҕа дии. Ол иһин туох быыбар элбэх. Араас астары астырбын сөбүлүүбүн бэйэбэр эрэ. Уонна биири этэрбин умнан кэбистим. Айылҕаны кытта алтыһарбын туохтааҕар да сөбүлүүбүн. Хайыны сөбүлүүбүн, күһүнү, сааһы наһаа сөбүлүүбүн, айылҕаҕа сылдьарбын олус күүскэ сөбүлүүбүн. Уонна иһин биир били маннык элбэх да оруолу оонньоон-оонньоон киһи маннык хайыан сынньаныан баҕарар. Дууһалыын, эккинэн-сииҥҥинэн сынньаныаххын баҕараҕын. Ол иһин айылҕа онно. Айылҕаҕа киһи сайҕанан хаалар. Ол иһин мин сайынын булгуччу дьоммор Хампаҕа, Бүлүүгэ Хампаҕа булгуччу барыахтаахпын, Арылаахха булгуччу оттообут сирбитигэр булгуччу баран сынньаныахтаахпын. Оччоҕуна киһи кырдьык сайҕанан хаалар. Туох да били урут туохтан эрэ хаайылла сылдьыбыт, түүйүллэ сылдьыбыт маны сыаптарыҥ барыта босхо баран хаалаллар, ону ол туһунан Умнан кэбиһэҕин. Ол иһин айылҕаны кытта алтыһар саҕа үчүгэй суох. Артыыска, артыыстар үксүн бары айылҕаны кытта алтыһаллар. Кырдьык айылҕа киһини наһаа үчүгэйдик ыраастыыр. Булгуччу сылдьабын дьоммор. Биир кимин эппэппин биир киһи эппитэ. Бу билигин пандемия буолла. Коронавирус. Пандемияттан, самоизоляцияттан отой атын дьоннор дьиэлэриттэн таххахтар уонна отой атын материалы, спектакльлэри баҕар көрүөхтэрин баҕарыахтара. Онно биһи бэлэммит суох, дьону биһи билиэхпитин наада дииллэр. Диэбитэ ол киһи. Ол гынан баран оннук буолбатах. Отой оннук буолбатах. Киһи киһи иһин биир бу испиктээкиллэргэ испиктээкиллэр иһин биир маннык бириэмэннэн, үйэннэн хайҕаналлар. Аһаамай үчүгэй үчүгэй материаллар, произведениелар, драмалар хаалаллар, которые нууччалыы этэбин һэ, которые говорят о бесконечном, о вечных проблемах. Ол иһин буоллаҕына пандемия чэ буолла. Тоҕуон сыллардар эмиэ буолбуттар дии. Тоҕуон сыллартан кэнниттэн ол ким даҕаны на днеҕа сылдьан бүппүтэ дуо? Тоҕуон сыллартан кэн тоҕуон сыллар аам-даам кэнниттэн ол тугу сааскы кэми көрүөхтэрин, истиэхтэрин баҕарбаттар үһү дуо? Суох, оннук буолбатах. Иһин биир классика аата классика. О вечных проблемах. Хаһан даҕаны оннук бүтүө уоҕа, сүтүө уоҕа. Театр Марска ааспыкка Үрүҥ бизон кэнниттэн даҕаны эппитим интервьюга. Марска таххар буоллахпытына, түтүтү оннук эрэ буолбатын. Марска да таҕыстахпына театр иһин бир баар буолуоҕа. Хайдах форматын уларытыаҕа, ол гынан баран иһин бир театр баар буолуоҕа. То эттэххинэ, театр олоххо баары көрдөрөр. Олох уларыйар, бириэмэ уларыйар, олох уларыйар, театр эмиэ уларыйар. Онно ол тухары иһин биир биһи театр хаһан да өлбөт, өлүөҕэ диэн хас да сүүстэ телевидение да кэлэригэр эппиттэр, интернет да кэлэригэр эппиттэр, уох иһин биир баар. Күндү зритель кэлэ турар, тоҕо диэтэххинэ киһи тыыннаах, дьиҥнээх тылы, оонньууну, действиены көрүөн баҕарар. Ол хаһан даҕаны суох буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһи театрбытыгар кэлэ туруҥ, театры үрэххитигэр киллэриҥ, үрэххитигэр иитиҥ, илдьэ сылдьыҥ уонна дүлүҥ-дүлүҥ куруутун биһи ааммытын аһаҥҥыт, испиктээкиллэри көрөҥҥүт, хайҕаҥҥын үөрүҥ-көтүҥ. Тоҕо диэтэххэ, театр эһиги олоххутун туһунан кэпсиир, көрдөрөр.